kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mat. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruaacni kä Nuer Online TV channel. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, mi jɛn cäŋdu mɛ nhiam, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny inɛ. Doctor Riek Machar cɛ Angelina la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni min bi ben kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛ riet ɛ cɛ la̱r Angelina mɔ ɛ jɛn banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn ko̱ nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn ɛ wä rɛy jɔam kiɛ dee kɛ liŋ ɛ nɛy tin kɔn ti nan. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci mi cia jɛ nɛnɔ. Ca lat ɣöö ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ ciekdɛ ni Angelina Teny cɛ jɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn mal rialikä kiɛ dee kɛ pɛ̈th kɛ ɣöö dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ jakä ba dup kɛ diaal rialikä. Aŋot kɛn cäŋdɛ ni ben. Kɛn dup diaal in kɔn te dee kueny gui̱i̱ni jakä ja wä lɔr rɛy wec kiɛ dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ mal thuk kɛ jɛ. Ci Doctor Riek Machar Teny cɛ ciekdɛ cɛ jɛ thiec kɛ ɣöö dee kɛn ɛ la̱t. Ɛn Angelina Teny payɛ kuany a jɛ ramdan ɛ la Minister Interior kiɛ kuäär Interior kiɛ kuäär ga̱a̱ŋni rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malä min go̱o̱r kɛ bi ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Doctor Riek Machar Teny cɛ luäk mi cɛ nɔmɔ kiɛ ruac mi cɛ nɔmɔ cɛ jɛ la̱r ciekdɛ kɛ ɣöö dee ciekdɛ derɛ jɛ rialikä. Kɛ ɣöö dee kɛn mal pɛ̈th kɛ ɣöö dee kueny gui̱i̱ni dee dup kɛ diaal dee kɛ rialikä. Cɛ naath jiök ɛn ɣöö dee ti diaal tin kɔn tin pin kɛ ɣöö dee mal derɛ te thi̱n rɛy wec kä South Sudan kɛn diaal dee kä mal thuk kɛ pɛ̈th. Ci Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ guic ɛn ɣöö tin kɔn tin pen kɛ mal pen kɛ ben rɛy wec kä South Sudan dee kɛ mal la̱th lɛt. Kɛ ɣöö ɛn muktäb ëëdan ëë liɛpkɛ ɛ jɛn ca Angelina kuany thi̱n ɔ ɛn tämɛ. Ɛn muktäb ga̱a̱ŋni mɛn bi nɛy diaal bikɛ jakä jak ɣöö ba kä gaŋ rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ca Angelina ca jɛ kuany thi̱n ɔ mi nyuɔ̱n ɣöö dee Angelina derɛ mal derɛ jɛ yi̱k nööŋ la thuɔ̱k kiɛ derɛ tin diaal kɔn pen kɛ ɣöö bi mal bɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ derɛ kɛ la lät. Kɛ ɣöö go̱o̱r naath ɣöö bi naath wä rɛy kueny ɛ lɔr kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa dee tin diaal ɛn security arrangement kiɛ dup tin kɔn dee mal dee jakä jak bikɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ti diaal dee Angelina derɛ kɛ la lät kɛn diaal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kualɛ kuany Angelina. Ɛ ruac ɛn ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny rɛy wec kä South Sudan. Ci kumɛ kiɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ gak kiɛ cɛ jɛ lo̱k. Cɛ gak ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bi naath bikɛ pɛ̈th kä ɣöö dee tin diaal kɔn tin thil dee kɛ mal la lät. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee naath wä rɛy kueny gui̱i̱ni kɛn diaal tin ba la̱t ba kɛ la̱t. A jɛn ɛŋu mi go̱o̱r ɣöö bi naath pɛ̈th ɛ Salva Kiir Mayardit la ruac ɛmɛ. A jɛn ci naath cikɛn dee pɛ̈th kɛ ɣöö bi naath wä kä kueny gui̱i̱ni kiɛ kɛ election. Ŋa̱ckɛ jɛ pa̱ny bi naath wä kä kueny gui̱i̱ni. Duŋni ɣöö tëëkɛ luɔt mi latdɛ jɛn ɛmɔ ɛn Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱r a lɛl kɛ mɛ̈ɛ̈th ɛ mɛ̈ɛ̈th. Ɛn min tuɔɔk rɛy kumɛ kä ca guic ɛn ɣöö go̱o̱r Salva Kiir ni ɣöö bɛ kueny gui̱i̱ni bɛ naath bɛ kɛ mam. Kiɛ bɛ cu thia̱k ɛn ɛmɔ bɛ Salva Kiir bɛ jakä ɣöö ba kuany ni jɛ. Kɛ ɣöö kɛn naath diaal tin dee jɔwdiɛn kulɛ thöp ŋotkɛ tekɛ wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Cɛ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ refugee ŋot ka̱n kɛn go̱r ni ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä South Sudan. Mi ci cɛ kɛn ɛ ka̱n kä mal a lät kɛn tin diaal kɔn ca lat Riek Machar Teny ɛn ɣöö dee kɛ la̱th lät ce̱tkɛ ɣöö dee unified force kiɛ dee ni dee kɛ la̱th lät kɛ kui̱ ga̱ŋdiɛn kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ ga̱ŋ. Kɛn ɣöö dee ni ti kɔn la refugee kɛn diaal dee kɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan. Kɛn constitution kiɛ ŋuɔ̱tdan in dee na kulɛ yiɛn kɛ gua̱thdan lat kɛ kueny gui̱i̱ni kɛ jɛ kiɛ kueny kua̱ri. Kɛn diaal ti ka̱n kä la̱th lät. Mi la Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö thilɛ mi ba mal la̱t kiɛ thilɛ mi go̱r ɣöö bi na pɛ̈th, Salva Kiir Mayardit go̱r ni ɣöö bi kueny gui̱i̱ni bɛ naath bɛ kɛ mam. Ɛn guäth ɛmɔ bɛ cu thil duɔ̱ɔ̱p mi ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn ti nɔŋ dee rɔ̱diɛn rialikä kiɛ dee nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ kuany kɛ ɣöö dee kɛ kuäär dee kɛn kulɛ jek rɛy wec kä South Sudan. Ɛn Salva Kiir Mayardit nɛmɛ ɛ tactic kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi nyuuth ni jɛn ɣöö bɛ kueny gui̱i̱ni bɛ jakä jakä ɣöö bɛ naath bɛ kɛ mam ni diaal ɛn kɔn ti rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ni diaal kɔn tin te kä kɛm ni tin dee kulɛ bo̱o̱t kiɛ tin dee kulɛ kuany kɛ kuäärä na nhɔk kɛnɛ. Riwdiɛn diaal ka wi̱i̱n ti gööl kɛn nɛy ti kɛ nɛy diaal ti kɔn ti ca däk kɛ ruɔ̱n 2013 rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ mi ba mal ba jɛ bi tha̱a̱nyɛ kɛ ruɔ̱n 2018 kä ɛn ɣöö ba transitional government ba jɛ la lät mi nyuuth ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t. Länidɛ bɛ kulɛ nyuuth ɣöö ca naath ca kɛ pa̱a̱r. Bi ram mi da̱a̱n ca kuany ɛ ji̱ South Sudan diaal kɛ ɣöö bɛ kɛ ruac kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bey. Kɛ ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ ruɔ̱n 2024 kä pay wäär mi nyuuth ɣöö ram mi bi naath wä ruac kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ ji̱ ram mi da̱a̱n ba kulɛ go̱r kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bey. Mi nyuuth ɣöö dee ti diaal dee kɛ riali kɛn tämɛ dee raan derɛ campaign derɛ la̱t kiɛ derɛ rɔɔd kulɛ nyuɔ̱th naath ɣöö bä nɛmɛ kɛ nɛmɛ bä kɛ luäŋ kɛ lɛnɛ. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k ɛn mɛn ca lat ɣöö dee ti diaal dee kɛ pɛ̈th, mɛn ci Doctor Riek Machar Teny cɛ ciek dee jɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn ti diaal dee yɛn kɛ la lät. Ɛn ɛmɔ ca jɛ lo̱k ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ buɔ̱ndɛ. Doctor Riek Machar go̱r ni ɣöö dee ti diaal pɛ̈th kɛ ɣöö dee nɛy diaal thiëëk kɛ cieŋ. Kɛ ɣöö mi ci kueny gui̱i̱ni cu cop dee ram ɛ kuäär ɛ nhɔk lɔcdɛ jɛ derɛ jɛ cu kuany. Mi nyuuth ni ɣöö nɛmɛ nyuuth jɛ ɛ pɛr in tämɛ, kɛ riet mi gɔaa bä kä nɛy tin kɔn in nhɔak jɛn ɣöö dee raan derɛ kuany kɛ kuäär ɛ nhɔk lɔcdɛ jɛ. Duŋni ɣöö ca nhɔk ɛ nɛy tin kɔn tin guic ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ fail. Kiɛ nɛy tin kɔn in guic ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn bä pa̱a̱th. Ɛ jɛn la delay mɛn la ikula la̱t kɛ kiɛ ba jɛ jakä ja jɛny kɛ ɣöö run bɛ naath bä kɛ cu mam. Ɛ ruac ɛmɔ ca jɛ nhɔk kɛ kumɛ mɛn ruackɛ ɛ Kiir kiɛ buɔ̱n ɛ ruackɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ cɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ la̱t. Cieŋ ni mëë ci puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Ɛ nhɔk jɛ dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ la̱t ci mëë pɛth ɛn a kiɛ jiök ɛn a ɣöö na mal pɛth kɛ ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t. Ɛn ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱rä jɛ bi kueny gui̱i̱ni bɛ na mam kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw ɛ tactic kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ nyoth ɛn ɣöö ɛ jɛn bi te wi̱i̱ kɔam kuäärä mɔ kɛ cäŋ ɛn da̱a̱n ɛ wa kueny gui̱i̱ni wa jɛ la̱t. Kɛn dup tin kɔn ti la raan la jänyɛ kɛ jɛ rɛy kuäärä yɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ciɛ bi nhɔk ɣöö mal ti diaal mal kɛ pɛ̈th, kɛ ɣöö ba cu lim ni kueny gui̱i̱ni bi nɛy diaal bikɛ cu la̱t ni campaign kiɛ bi ram a wä wec ɛmɔ wëë nɛɛkɛ wëë kɛ la̱r mɛn dee a la̱rkɛ. Ba ti diaal bakɛ cu la̱r rɛy malä cäŋ ni mi lat yɛn ɣöö kɛn ga̱a̱ŋ. Mi wëë te i̱ bakɛ la̱t lät kä mi wëë te cakɛ la̱t lät ŋu mi bi tuɔɔk. Bi tuɔɔk ɛn ɣöö thilɛ mal mi bi ben. Kɛ ɣöö ga̱a̱ŋ mi cakɛ la̱t lät ɛn tämɛ Unified Force mi ca la̱t lät kɛnɛ nɛy ti kɔn ti la police ni rɛy wec kä South Sudan. Derɛ jɛ nyuɔth ɣöö dee mec diaal kɔn tin te teni civilian kiɛ nath tin kɔn cia dec ni dee kɛ ka̱n teni kiɛn. So thil ram mi dee tet dee tekɛ mac ɛn nɔmɔ nyothɛ jɛn ɣöö dee nɛy diaal bä dee kɛ luaar. Dee raan dee rɛ jɛ guic ɣöö mi ca mec diaal ya kɛpɛ jɛn ɣöö ci mal cɛ teti ci mal cɛ ben kiɛ ci mal cɛ thia̱k. Duundɛ ɣöö ci Salva Kiir Mayardit ɛ go̱r. Ɛ jɛn ni ɛ na te nɔnɔ ɛ mɛni mi ci gua̱thɛ daan ɛn bi kueny gui̱i̱ni bi na mam kɛ jɛ cɛ ben. Bɛ di diaal cu mal wä pɛ̈th, bɛ di diaal cu te rup rup cɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɔ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bal ŋa̱c ɣöö ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ kual kiɛ ŋa̱c ci kual kiɛ ŋa̱m kɛn kual nɔmɔ run bɛ kuɛɛr bɛ cu jɛ kiɛ bɛ ko̱r bɛ jɛ tok bä kɛ ɣöö bɛ ŋot kuɛɛr kɛ ɣöö jɛn daan la tuɔɔk. Kɛn kua̱r in kɔn ti la dictator mi go̱o̱r raan bɛ te kuäär la ko̱r la ja tok, ko̱r mi nyi te thi̱n bɛ jɛ wä tok. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ te rɛy kuäär kɛ bal ɛ guic ni rik tin kɔn in ci tuɔɔk ca bi guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi mɔ dee woc. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi la rik in tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ ɣöö mi wä kɛn ca jɛ rialikä, bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr run kä mɛn bëë. Jɛn kualɛ go̱r ɣöö tämɛ dee diaal dee kɛ pɛ̈th, dee ni diaal dee kɛ rɛy malä, dee pälikä dee jɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn la tëëkɛ reconciliation. Okay. Mi nyuuth ni ɛn cancellation ba la̱t ɛ ɣöö dee na dee kɛ tekɛ mar kamnikiɛn. Ca dee lɛ tim ni tëë kɔn tëë ci tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ go̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi jak kueny gui̱i̱ni kɛ ɣöö bɛ buɔ̱m kɛ bändɛ. A jɛn ɛn ti na kɛ dɔɔtni kiɛ ti na kɛ ɣöö ca jɛ ŋɛth ɣöö mi kueny gui̱i̱ni ba jɛ la thuɔ̱k kɛ tin kɔn tin nyuuth Salva Kiir Mayardit kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ku jɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.